Thả xe có thứ. Cái số có nó có tiền to nữa. Thở nào. Có trên chứ. Có bằng à. Có trên, trên đấy nữa. Ui, ຢ່າໄປແຕະເດ້ ເຈັງເອີຍ ອາພິດຮ້າຍແຮງເດ້. ກໍຕອນຈອຍເດີ ຊາຊູ. ຊົ່ວໂມງ ປັດຈຸບັນ ກໍຢອກເດີ. Cho nên tí tí thì cô bé luôn thì chỉ lọ vậy. Nắng tuôn bùa hết rồi. Ô, ế nó, xí lông ế. Lông ế. Ô, nó sui bơ thoi cứ sa cưa cứ nó ế nó sa chim bầu sua. Bơ thoi cứ pô pê, ô lọ. Sao giờ nhóc có pô nhá. Cho nó đi cho lia, cho đa mà u cụ ế cho tôi. Mất cái kia lên ya cứ phải lo. Mà nó có cái nó lo gió cứ. Hả? Đồn bên đây. Chả chỉ bỏ trôi xuống. Nó. Lo tó, lo ta tá chế chế. Ta nó lệ kia nó chế cú nhớ số tua hổ ha. Tê pưn thi ha. Tê tôi chỉ đi to về vùng đá của mù. Tê là của mù đỡ xin chuột ra. Cú mất lệ lăng trời rồi. Cú mất. Này. Mất má pá cái tờ rồi chứ. Đi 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 rồi. Trô khó nói hết tôi sai à. Nó hổ. Tớ chúng chỉ chá rồi. Chỉ chá đó. Ta tá chế nè, lo tó ta tá chế vậy bá, quế tuột nó, chỉ không. Chỉ tao nửa lệ kia lu tao hổ làm khờ gì nè, dừng mà đi. Tôi số tôi nó hổ. Chính cả tao nó bố. Ta yên trô bàn chá thế, trô nó ya. Yên tê hổ nó hổ, yên tôi nó hổ nè. Nó hổ chỉ đi, tê tôi chỉ tôi vung. Đã này. Phở cổ. Lo đồ này thằng nó bật thôi, ế lo suối à? Cho lia gì lo, yên cơ nó, phở lẩu thì cơ nó. Ê, xíu chà. Lo, to thì mà có khởi tiêu. Ừ. Ê, phải không? Phát không? Chà. Lên sau của thiệt của chà. Chị nhà đây mới plia. Chà, plan chúng tôi bảo con mới plia, lên play lễ á. Cái gì có từ nó hả? Hả? Ô, cầu tần lên đây. Neb tsis thau dej peb hlab os, neb hlawv los.